wszedłem, świat mi się zdał jak jeden cud. Czarowna wizja w ekstazie zrodzona. Od gór do lasów, od nieba do wód biegła ma dusza zachwytem szalona. Jakbym ku sobie wszechświat garnąć chciał, młodem ku niebu wyciągnął ramiona. Z lasów i łanów, z wód, z wysokich skał, z niebiosów, zewsząd na moje zachwyty Bóg szczęścia uśmiech mi w odpowiedź słał. Wiedz chciałem cudem i czarem niesyty, dalej i dalej, wtem owiał mnie chłód. I w przerażeniu stanąłem jak wryty. Krew mi się wszystka ścięła w żyłach w lód. Straszna przede mną stała upiorzyca, z piekielnych kędyś wyzionięta wrót. Trąd jej okrywał trupio-żółte lica, a oczy miała żarłoczne jak sęp, którego nigdy nic nie zasyca. W zmierzwionych włosach gadów wił się kłęb. Ohydna, straszna. Weszła mi na drogę odziana w łachman gniejący i strzęp. Śmiertelną czując odrazę i trwogę chciałem uciekać, ale woli wbrew czułem, że nóg mych poruszyć nie mogę. Rozpacz mnie wówczas porwała i gniew. Chciałem poczwary usunąć przebojem z drogi mej. W głowie huczała mi krew. Chciałem biec dalej za tym szczęściem mojem, którym mi świata uśmiechał się Bóg. Za pięknem, światłem, weselem, pokojem. Lecz próżno ruszyć nie mogłem mych nóg. A wiedźma, ku mnie zbliżała się ona pełnemu wstrętu i śmiertelnych trwóg. I zrozumiałem, że próżna obrona, że nie potrafię ujść tych strasznych rąk, że mnie przyciśnie poczwara do łona i wśród piekielnych obrzydzeń i mąk zapładniać będę musiał tę ohydną i w jej uściskach pędzić dnie mych ciąg. A ona dłonią bezczelnie, bezwstydną jęła obnażać swój okropny kształt. I w swej nagości stanęła mi widną. Każdy łachmanów odsłoniła fałd, a oczy moje spod powiek skostnienia patrzyły, woli mej zadając gwałt. I pochwyciła mnie w swe uściśnienia. O dziwna, straszna ironio,
jamczył żądzę wśród wstrętu. Rozkosz wśród cierpienia. Jej wzrok podniecał, choć jej oddech truł. I pot mi czoło zlewał już obficie, a jeszcze mnie rwał węzła, co nas skuł. Ktoś jest? Spytałem. Odrzekła mi. Życie.